Amerika, US, Israel dunú kutta ókkole mone goijjé dé Iran durbol. Lékin zeddúr mone goijjé Israel edde US Amerikar kuttaye, héddúr Iran durbol noó. Yar age dase Irane kéla cúru nógoré. Yá aste aste bismilla buli hoiyóre Israelor uore edde Amerikar uore mara cúru goijjé Irane. Yá dase Israelor kutta edde aste aste otfar Iran hoóde yián ki jinis dé hénan. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Ken asó Daily Hóbor Hóbori soódde báiyain ókkol? Acá gorómor onorá fottí zon gom asó. Alhamdulillah, mui gom asóm onorár dua borote. Hás gorí mor báiyain, aziya arámottu onorár muntú kessú Iranor héndilla Israelor Amerikar update hóbor loi házir óiyum. Fúañti fúañti Bormár mazé yó Bormár military janta ókkole bola zori Bormár decóitta civilian ókkolore bola zori military hamot golat dedde. Ar Bormár zaga zaga dase héndilla lockdown ókkol, manúic ókkolor solafirar pabondi ókkol lagadde héndilla kessú hóbor. Hás gorí aziyar tarík óilde 3 tarík, 3 mac, 2021, aziyar din óilde mongolbar. Acá gorómor onorá aziyar hóbor ibá lamba óileyo onorá fursat fúniban. Ar fúni baade onoráttu gom laiggé dé óile hámaka óti hámaka hóbor ibá share mari di fottí uggúa Ruáingga bái boinain. Ar zará niki hás gorí añár language abasore buzé dé báiyain ókkol, boinain ókkol asé, hítarar foijjonto zafan onorá share gorí diban, fottí zone sai farban ar fúni farban. Tóile añára sai hóboror detail ore. Hás gorí Amerika, Israel, tará dunú dece miliyóre héndilla 28 tarík 2021 ibár mazé, yáni kibar din, cónibar din. Añárar eçé cónibar, eçé cukkubar, mani ekka gorí bec kom diriya. Tóile híbar mazé asé Iranor uore zibá hámala solaiyé, strike maijjé, híba loiyóre Amerikar kutta edde Israelor kuttaye buijjé dé Iran dase nizam mari táibo, gúnzai táibo, kiyá añáráre dhoóñre, héndilla buijjé. Lékin héen noó, Iran dase kéla cúru nógoré ká. Yá aste aste Irane kéla cúru gorí diyé, yá dase otfar Israelor kutta edde Amerikar kuttaye thár far. Iran hoóde yián ki jinis? Fúañti fúañti ziín niki dalali goijjé Iranor uldha zaiyóre Amerikar edde Israelor dalali goijjé, Saudi Arob, Katar, ítara dase aste aste otfar Iran hoóde yián ki jinis dé hénnan dase. Hás gorí hoitó sailé zibá niki cukkubar din attack goijjé hítara, híin dase, Tehranor mazé zibá attack goijjé héçe dase becbák maiyafuaindor eskulor mazé tará attack goijjé. Héçe dase beca beci manúic ókkol luksan óiye Iranottú. Iranor midiya ókkole tuillé, ar zibá niki Islamic Revolutionary Guard Corps bóli uggúa ki asé, IRGC asé, ibáttu dase yián confirm goijjé dé, zibá tará attack goijjé, hon tará Israelor kutta loi, Amerikar kutta loi miliyóre lal samara ókkole, híyan mazé háçe tuli tuli ore 85 foijjonto uore eskulla maiyafuain edde mastor ókkol mora giyé héen gorí dase likké. Híyar fore aró lekédde, 1 March, yáni 1 March de otóba 2 March eriya, Marchor 1 tarík 2 taríkor bútore eriya officially zibá ki goijjé, endilla report nelaiye, híyan mazé dase 148 zon lóti loiyóre 165 zon foijjonto, 165 zonor uore foijjonto manúic ókkol mara giyé, 90 zonor uore manúic injure óiye, hítarare dase añára rescue gorí faijjí, bicí heavy dase attack goijjé, ibár mazé dase beca beci gór ókkol, héndilla kuthá, héndilla dase eskul, héndilla dhoóñr dhoóñr factory ókkol iín foijjonto dase ki óigiyoi, thukura thukura óigiyoi goi, héen gorí dase likké dé héen no zana giyé. Ar ziín niki hás gorí manúic mara giyé, híin becbák civilian ókkol mara giyé dé, héen gorí likké dé en no zana giyé. Hás gorí ek dhákottu dase Amerikar kuttaye strike goijjé, ar dhákottu dase de ceasefire bolla kucíc gorér, ar dhákottu dase hómki dómki ókkol der Amerikaye hare Iranor uore. Kintu Irane híinoré honó forba adde nogorér, Iran continuously marat asé. Onorá to zano, Irane hoçé hoçé attack goijjé hénnan dase. Héndilla ziín niki Amerikar kutta ókkolor gáñthi ókkol asé, héndilla Katarot asé, héndilla giya Jordanot asé, Saudi Arobot asé, héndilla Dubait asé, héndilla zaga bai zaga ziín ki ki ókkol asé. Iranor ttu maijjé dé háre Amerikar kutta ókkolor gáñthi asé iínor mazé. Ar Amerikar kutta ókkolore asé eri dibo dé hían sóoce dahá no zar. Fúañti fúañti ehón onora tó hoói faro, Yomonottú yó asé, hár fúañti táiye, Iranor fúañti táiye. Lal Doriyattú ziín ki ki ókkol aiyér, mani jaház ókkol aiyér, híin fúçai der dé, mari der dé, híin asé arekká aitó no der dé, enanno dahá zar. Fúañti fúañti zibá niki Hizbullah guru asé, kiyór, Lebanonor, ibá de asé hár fúañti táiye, Iranor fúañti táiye. Ar fúañti fúañti ziín niki tel ókkol zade zaha ókkol asé, iínor de asé Irane sáf gorí bondo gorí félaiye. Telor dhorom torom hín beggún hín tel tel ar ki gorí no farer, use gorí no farer. Héndilla Amerika, héndilla Saudi Arob, oinno bibinno bibinno decor mazé niki tel ókkol loi za, iín de asé totally de asé ki gorí félaiye, bondo gorí félaiye Irane. Ehón Irane ze mara cúru goijjé, mara híbar mazé asé third war ói aibó dé hénnan dahá zar. Iran de asé honó hálotor mazé maniyó no loibó, Iran de asé honó hálotor mazé tarare ki, tarar mara híba bondo yó no goríbo. Irane ziín niki nuclear missile ókkol ar ziín asé, boro boro weapon ókkol hín de asé, aste aste hoçé hoçé zehetu asé nela cúru goijjé. Háre maribólla? Amerikare de ar kiyóre, Israelore. E sular mazé noóile de asé ki Iran dóngco ói zaibói, noóile de asé Amerika de ar de asé ki Israel inore sáf gorí dóngco gorí félaibo, hás gorí hoói sailé. Ar zibá niki Ayatollah Ali Khamenei buli hoiyé zibá asé, kiyór Supreme Court or leader, ibá de asé mara giyé hoódde, ennan de asé media ókkole tulileyó, kessú kessú media ókkole de asé ennan de asé mara giyé buli hoói no tuler, yián confirm no gorer, kintu híbar aijjó zonaza diyé diyó dahá no za. Ólekin óite fare híba sum mariré, sum marir baade híba ki gorer, híba de asé maincóre direction ókkol di, maincóre encourage gorí, maincóre icára gorí ore ki gorer, mani lorai híba gora bade inda dahá zar. Hás gorí fúañti fúañti arekkán hóbor publish ór, zibá niki Israelor kutta Netanyahu asé, ite de asé mara giyé hoódde héndilla fúna zar. Ólekin ehón social media mazé dhoilla bodhoilla gorí fare, yián hoddúr sóiyi hoddúr golot yián hoói no farir kiyólla. Yá diyóre dhoilla bodhoilla sóbi ókkol banaibo. Yar fore yar age zendilla niki Ayatollah Ali Khameneir sóbi ókkolore banaiyóre de asé héndilla mara giyé héen gorí, cóhid ói giyé héen gorí, beci beci social media ókkolor mazé duñrai dahá zar. Ólekin híbare aijjó zonaza diyé dé héndilla no dekí. Híbare mani ki gorédde, híbare zonaza nomás foredde, híbare kofon dedde, hín kessú dahá no za. Kintu iín, kintu sompoinno beggún AI, ólekin foroborti zaiyóre honó ekkán result bair óibo, honó ekkán de asé fáisala nilaibo, honó ekkán añára ottáiyum. Yar fore de asé ehón ziín musolman dec ókkol asé, itaráre yó de asé beci beci dawot ókkol diyé Irane. Kintu kessú kessú Iranor foikká, yar kessú kessú aijjó Iranor foikká no. Yar fore zaiyóre zibá niki Ayatollah Ali Khamenei accíl, íbar daittoré hon de asé, íbar fuaye de asé falon gorér, zibár nam niki Mujtaba Khamenei asé, íbaye de asé hon falon gorédde, hénnan dahá zar. Foroborti zaiyóre de asé ki goríbo ódode, zibá mara cúru goijjé híba loi de asé third war óibo de hénnan dahá zar, ar de asé honó stop no óibo. Yar fore zaiyóre ehón añára ki gorí saiyum, Bormar hóbor saiyum no. Bormar mazé ziín niki military janta ókkol asé, military force ókkol asé, hítara de asé aste aste de asé ki gorér, ziín niki decitta am public ókkol asé, civilian ókkol asé, ítarare zur gorí de asé military hamor mazé involve gorér, military training ókkol diyabar, military mazé de asé ítara de asé join gorédde héndilla dahá zar. Zibá niki Burma News International English media asé, ibá de asé giyói de háilla 2 tarík March 2021, yáni cómbar din de asé hóbor anán public goijjé. Hás gorí de asé ziín niki am public ókkol asé, zará niki like no gorér military janta ókkolore, military force ókkolore, military sorkarore, hítarattú de asé ódode bola zuri, hítarar pressure-ore deonor zoriya, military pressure deonor zoriya, bola zuri hítarattú de asé ódode military hamot gola foredde héndilla dahá zar. Héndilla student ókkol ziín asé, ítara cóuloti loiyóre civilian ziín niki asé, ar héndilla ziín niki decór zonogon asé, inore bola zuri, bola zuri de asé hátiyar ókkol dóradde, ennan dahá zar. Híyanor zoriya beca beci manúic ókkol mojbur óiyoré de asé hoódde háñtiyar dóra forar, beca beci ocánti ókkol zahér gorér. Ar fúañti fúañti ziín niki oinno zaga ókkol asé, zará niki militerir saport noóir, militerir laik noórer, militerir hamor mazé join noór, militerir héçe de asé involve noór, zaga híinor mazé asé maincór solafira, aáza, héndilla tejarot, besakina, iínoré de asé militeri zanda ókkole bondo gorí de, enano daházar. Hás gorí hoitó sailé ehón Bormar militariye ódode felan honnúa loi hoisáile, ziín niki Amerika Israele loiyé felan, íba loiyé. Decítta am pablikor uore zulúm gorédde gorér, ar decítta am pablik ókkolóre bolazuri bolazuri háñtiyar dóra far. Ítarar can loiyóre kéladde hénna daházar. Ar ziín militeri mazé ehón militeri sarbisor mazé ham lor, héçe honnúa zat forók nogorér. Kiyólla militerittu gorá foredde honnán hoisáile, hítarattú ziín niki bagi fathi ókkol asé, bagi ókkol asé, bagi guruf ókkol asé, hítarattú de asé naingó ówa forer, decóre tarár átor mazé raká forer, hítarar mossus ettorfiya hítarattú de asé ek sáitta gorí de asé decór amodoniré há forer, decór mazé hókumot gorá forer. Zonogon mori zailé goi, pablik mori zailé goi, ze mori zaibó goi, hítarattú iín honókkan tension lowa noforer, hítara de asé tú ki gorédde cúde larái diyóre, bagi ókkolór mukabela diyóre, ítarattú de asé ki ói za forer, naingó ói za forer. Enán óilde militerir mein point. Híyar fore ziín niki hás gorí hoisáile militerittu zaga ókkol loi felailde asé. Hone ziín bagi guruf ókkol asé, Cang bagi asé, Kecin bagi asé, héndilla dhoóil dhoóil ziín ogóra ogóra bagi ókkol asé, hítarar átottú wafes loibolla buli de asé beci kucíc ókkol gorát asé militeri zanda ókkole. Zaga zaga óde óde militeri zanda ókkole boro boro weapon ókkol estemal gorér. Am pablikor uoredde ítara estemal gorér híin. Ar jet ókkol loi ítara de asé híin marer, héndilla de asé mura, fera, héndilla doijja said, héndilla kuthá, haní, eskul, ítara honókkan tuáñror kiyam, mosjid kessú de asé ítara no maner. Ítara ek kutulí marer, ólekin ítara aij foijjonto militeri ek sáitta gorí de asé, ítarar átor mazé zaga beggún aní no farer. Kiyólla hoisáile Bormar mazé beca beci bagi, beca beci héndilla difens gorédde, héndilla ki gorédde, héndilla revolution gorédde guruf ókkol bari giyói, tholeng goróya ókkol bari giyói. Kiyólla zar zar hók tete tuar, zar zar cít tete tuar, demokresi ítarattú lula gorér, demokresi lager, héen gorí de asé beca beci ki gorér, kucíc ókkol gorér. Ar militeri zanda ókkol óde óde zeto kucíc gorér gorér, fúañti fúañti óde ítara baár decór mazé ítara militeri ókkol de asé óde óde training ókkol óde fathádde daházar. Yar fore de asé ítara ar beca beci endilla suro saman ókkol Caina Raciyattú kinedde endilla daházar hás gorí hoisáile. Yar fore ziín militeri zanda ókkol asé, ítarar ziín niki ítarattú kus ókkol furai giyói, kus ókkol furai de asé héndilla cémar loiyóre ítara duk far, héndilla de asé ítarattu mane wik ói giyói, héndilla ítarattú de asé dhoilla dhoilla héndilla biyaram ókkol asé, héndilla buro ói giyói, héndilla maincóre de fincil no der ehón militeri. Kiyólla militerittu de asé ehón militerittu manúic gola foredde, militerittu nelaibar honó ítarattu dorhar nái. Kiyólla militerittu din fodin militeri morer, ar militerittu de asé manúic bara foredde, héçe militeri manúic no homar uwa. Ítarare ki no der, fincil no der, héndilla daházar. Yar fore Arkanor bútore yó beca beci muúntu zaiyóre ítara lorai ókkol solaibó de ennan daházar. Arkanor mazé yar age zendilla bumbari goijjé, híyattún aró de asé muúmikká zaiyóre hotornak bumbari goríbou de Mok ókkolor uore ennano daházar. Fúañti fúañti Arkanor mazé bumbari goillé, Arkanor mazé marilé, Arkan Armi Mok bagi zibá terrorist asé, ítara de asé honíkore kessú gorí no fari baade ítara hárore zulúm goré aiyóre Rohingya community, Rohingyar uore ziín niki komzur asé, ítarar uore zulúm gorá cúru goré. Arkan Armi Mok bagi e terrorist ódibe ek kuttú de asé, ek kultú ek sáidottú militeri bumbari goré, arek sáidottú zaiyóre de asé Arkan Armi Mok bagi e terrorist zibá asé, ítara de asé Rohingya ókkolore dóri dóri loi zaiyóre óiyan óiyan enzam ókkol lagai de asé, ki goré, mara cúru goré, ziyól mare, thiañ gunóre loi héndilla dóri loi zagói, ar maiyafuaindóre zulúm goré, iíno cúru goré Mok bagi ókkole. Duniyar manúic kiyé cánti nái. Yar fore añára ar ki hoisáile, añára aró hoikká zai, ziín niki international nái, ehón international community ókkol ziín asé, ítara de asé zulúm gorédde híinor mazé muk bondó. Otóba Amerika, Israel miliyóre hoçé Iranor mazé zulúm gorér, Iranor mazé bumbari gorér. honó hotá nái. Nizam Pakistan loi Afganistan loiré bada diyé kutta ókkole. Israel edde Amerika, India miliyóre. Héçe dase civilian ókkol mori zargói. Héndilla hítarar uore bicí zulum ór, manúic ókkol luksan ói zargói. Iín or mazé yó duniyar international community ziín asé, zará niki duniyar mazé insánor hókolla ham goré, ítara dase nizam honó hotá nái. Bondo kiyá? Amerika hoóde yián super veto de hétolla Amerikaye zulum goillé yó hín honó zulum noó. Ítara nicce fán. Oinno dece zodi ekká gorí loille soille hénnan dase zulum ói zagói international community r muntu. Ar zará niki human right ola asé, héndilla insánor hókolla ham goré, ítara muntu hénnan dase ki ói zagói, zulum ói zagói, hénnan dase crime ói zagói. Oinno dece, hás gorí hoóile musolman dec ókkole honókkan dase attack goille honó decor uore, honíkar uore ekkán cúndor gorí dase gorom gorí hotá hoóile de ki ói zagói, híyan dase kanunor hélaf ói zagói. Amerikar kuttaye zehón marer, hín kanunor hélaf noór, acá gorír. Yárfore dase ehón Bormar mazé yó ziín niki civilian or uore zulum gorér, hín dase international community ókkol ki dase suk bondo, gal bondo, hás gorí Mog bagi ókkole ziín Arkanor mazé Rohingya ókkolore zulum gorér, iín tará sai táikke kintu no mater. Duniyar nezam óilde ennan. Muúmikká zaire hálot ki óiye hénnan dase Allahu alam, Allah baade ar kiyé no zane. Acá gorír mor báiyain buzí faijjó. Aijjar hóbor ibá óilde eddúr. Añárar hóbor soiya fúniya like, comment, share goríya onorá beggúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Endilla update hóbor ókkol faito mone hoilé añárar YouTube channel mazé onorá notún óile YouTube channel bore subscribe gorí rakíban. Dhákor bell icon button bore sibiyóre on gorí rakíban, zahate niki añára hóbor upload gorónor fúañre fúañre fottí zonor age onorá saít faron ebong ki fúnit faron. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.